Mba'éichapa peneko'ẽ temimbo'ekuéra, mba'éichapa, mba'éichapa pepu'ã, mba'etekópa hína, ñaiméma hína mokõi jasy poapu, poapy, digo bien, mokõisu mokõipa, 7 de agosto del año 2020, sí, terminamos ya la semana, una linda y bendecida semana, ¿verdad? Haku, ajépa nde javy'a, ára hakúpe hína, ¿eh? Con ese calorcito que da gusto sentir. Bueno, ñañe'ẽ hína clase pasádape ñe'ẽpotýre hína. Ko árape avei ñañemongetáta iti hína ñe'ẽpotýre. Así que ya ahorita la ñande libro ha jaháta togue 62-pe. Mba'épa jajapóta togue 62-pe? Ko'ág̃a ha'étama peẽme mba'épa hína la ñamba'apóta ko árape. Bueno, jahecha ko'ápe hína temimbo'ekuéra ñahendu hag̃ua comprensión de textos orales, ñe'ẽpoty mbarakaja ha kuarahy, ¿sí? Poesía del gato y del sol. Jajeresarekomi ko moñe'ẽpe, ko moñe'ẽrã he'íva ñandéve peteĩha, observo y leo, ¿sí? Jajeresareko, ¿eh? He'i osẽ kuarahy ha opáy mbarakaja. Pyhare mbarakaja ohecha anguja. Ndakyhyjete che la angujáre ndahechaséi. Ha upéi he'i anguja oñani ha oike yvyrakuápe. Eh? Oñani, mba'épa he'ise oñani? Odipara, ajépa. Ha upéi he'i mokõiha, tembiaporã mokõihápe he'i aikytĩ, aikytĩ ha amboja ta'anga hendag̃uáme. Eh? Péa pehecháta hína página 121, togue 121-pe, peguereko hína la ta'anga, peikytĩta ha pembojojáta en donde corresponde, ¿verdad? Ha'e pehechukáta péina hína temimbo'ekuéra peikytĩmba ha pembojojáta ápe, he'íma ápe, mbarakaja resavera, gato con los ojos brillantes. Ha upéi he'i, anguja ruguái puku, la cola del ratón larga, uy, y kuarahy mimbi, sol radiante. Entonces peikytĩta ha pembojojáta ápe. Jahasa upéicharõ hína, he'i tembiaporã mbohapyhápe, ahendu ñe'ẽpoty, escucho la poesía. Peẽ pemoñe'ẽta hína ko ñe'ẽpoty mbarakaja ha kuarahy, pe ikatu hag̃uáicha para practicar más nuestro dulce idioma, pemoñe'ẽta hína pende róga guive ko ñe'ẽpoty. Ha upéi en la siguiente clase che porohendúta hína, así que pejapóke temimbo'ekuéra. Péicha jahesa, jahasa togue, eh? Togue 63, he'i, tembiaporã irundyha, he'i ñandéve, aheka ñe'ẽrurúpe mba'épa he'ise ko'ã ñe'ẽ ha ahai ñe'ẽ joaju, eh? Ápe, sí, ko'ápe hína, pemoĩta mba'épa he'ise, mba'épa he'ise omboty, mba'e he'ise omboty, Entonces, hína pépe pemoĩta, péina hína ko peteĩháme poropytyvõta. Omboty he'ise hína cierra. España ñe'ẽme peẽ pemoĩta hína petopáva guive ñe'ẽrurúpe pemoĩta ápe. Omboty entonces cierra ha ápe, ¿sí? Che ahaíta peteĩ ñe'ẽjoaju. Mba'épa ikatu ha'e la cierra? Mba'épa ikatu omoĩ che sy omboty okẽ. Ajépa nde, mi mamá cierra la puerta. O si no, ikatu pemoĩ avei kame omboty ipóre, ipóre okẽ. Eh? Ikatu avei oiko, ajépa nde. Ipóre okẽ. Sí, Carmen cerró por sus manos la puerta. Sí, cierra. Ha péicha hína pehóta, pehecháta hína pene ñe'ẽrurúpe, mba'épa hína osignifica cada moñe'ẽ peguerekóva ko'ápe. Ha ápe pehaíta la pende ñe'ẽ joaju. Guaraníme hína nike pende resarái temimbo'ekuéra. Péicha jahasa tembiaporã pohápe. Ambojoaju, mba'épa he'ise hína ambojoaju? Uno con flecha. Ñe'ẽ he'iséva avy'ava rehe. Eh? Uno con flecha las palabras con sus antónimos, ¿sí? Y he'ise avýva. He'ise avýva, he'ise hína antónimo guarani ñe'ẽme. Ha he'ise jojáva, he'ise jojáva, he'ise jojáva he'ise hína encimar, juntar, péa hína sinónimo. Ha he'ise avýva, he'ise avýva quiere decir cruzarse, que no encajan, que no están juntos, he'ise hína antónimo. Ikatu hag̃uáicha aníke pene resarái, porque guaraníme heta ñañe'ẽta hína ko ñe'ẽre hína. Ápe oguereko hína amboty, perdón, omboty ha ápe oguereko osẽ, oke, oipe'a, omboty ha oho. Entonces, mba'e ñande jajapóta ahechukáta peẽme. Entonces jahecháta ko peteĩha. Omboty, he'ise avýva, antónimo de omboty. Mba'e ikatu hína? Omboty, ikatu hína oipe'a. Oipe'a significa quitar. Jahasa hína. Upéi jaguereko ápe oipe'a. ¿Cuál puede ser el antónimo de oipe'a? Lo mismo, sí, omboty. Oĩ porã. Upéi he'i opyta. Mba'épa ikatu hína la he'ise avýva de opyta? Opyta he'ise quieto. Opyta. Lo contrario, oho. Oho. Ajépa nde. Upéi he'i ñande oike, oike, oike. Mba'épa la icontrário hína? Osẽ. Ha último he'i opay, eh? Opay, eh? Opay sapy'a aja pe temimbo'ekuéra. Entonces, ok. Bueno, ha péicha hína pehóta pejapo pende, pende en el libro van a estar haciendo, entonces, ko'ã tembiaporã. Jahasa upéicharõ, tembiaporã poteĩ, eh? Ambosa'y oĩ porãva. Pinto solamente la respuesta correcta. Ha ápe jaguereko. Mbarakaja. Oipe'a hesa, oguata, oke. Péina peho va'erã ñe'ẽpotýpe ikatu hag̃uáicha peikuaa mba'épa hína la ojapóva mbarakaja. Eh? Si ha'épa oipe'a hesa, tápa oguata'imi, tápa oke. Eh? Pehóta peñe'ẽ, pemoñe'ẽ, péicharõ hína ñe'ẽpoty. Upéi ápe jaguereko kuarahy, kuarahy pytũ, kuarahy opáy, o kuarahy oike mbarakaja resápe. Kuarahy oike mbarakaja resápe. Pe moñe'ẽta avei ñe'ẽpotýpe ikatu hag̃uáicha peikuaa. Anguja, hesa jajái, eh? Omboty hesa, o oike pype, oike pype. Ha último he'i ñandéve pyhare, hesakã, pytũ, tápa oguapy. Entonces, moñe'ẽrãme pemoñe'ẽ jeýta ñe'ẽpoty mbarakaja ha kuarahy ikatu hag̃uáicha peikuaa mávapa hína la respuesta correcta. Un peteĩnte hína, ha péa pembosaýta temimbo'ekuéra. Jahasa entonces tembiaporã, siete, pokõi, eh? Amoha'anga máva rehépa oñe'ẽ ñe'ẽpotýpe. ¿Sí? Dibujo de quiénes está hablando en la poesía. ¿Eh? Ella está luego en el título, así que peikuaáta sapy'aitépe peẽ peikuaáta hína mávarepa hína ñe'ẽpotýpe oñeñe'ẽ hína. Ha upéi he'i ñandéve ahendu jey ha ahaiguy, ahaiguy, eh? Ahaiguy. Aguereko la che mi regla ha ahaiguýta péa, eh? Rehépa oñe'ẽ ko ñe'ẽpoty. Vuelvo a escuchar y subrayo el tema de la poesía. Ápe jaguereko anguja ha mbarakaja rehe o mbarakaja ha kuarahýre. Pemoñe'ẽta upéicharõ ha uno peteĩnte hína la respuesta correcta. Péa pe haiguýta. Ha pe peẽ temimbo'ekuéra hína la ñane tembiaporã ko árape. Espero que hayan entendido. Cualquier cosa, peikuaáma, ikatúma pehai che plataforma guive, ikatu hag̃uáicha poropytyvõ peikotevẽrõ, ajépa nde, ha a seguir practicando ñande idioma, ñande dulce idioma guaraní pende róga guive. Así que jajohecha peve temimbo'ekuéra en la siguiente clase de guaraní, así que que tengan peteĩ fin de semana tory, peñoañuã, pevy'a, pene rogaygua ndive, sí, disfrutar en familia ha peñeñangarekóke, sí, a cuidarse siempre. Añuã joaite enterovévape ha jajohecha peve.